မိမိနေထိုင်ရာကို လုံခြုံစေသော ပရိမတ္တဇာလသုတ် ပါဠိတော်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati ghijjaguṭe pabbate. Tena kho pana samayena kaumantena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadisena yakkhena aggadisena yakkhena dakkhiṇadisena yakkhena nayādimadisena yakkhena pacchimadisena yakkhena paṭhavādisena yakkhena uttaradisena yakkhena isānadisena yakkhena samuddadisena yakkhena ākāsadisena yakkhena bhummadisena yakkhena Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, passantamā puggalānaṃ. Yattha yattha appattakkā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā. Pāda antaṃ, utu antaṃ, cakkhu antaṃ, mukha antaṃ, jivhā antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakalalokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu sabbadevatāya. Imassa paṭimettajalajjatejena, imasmiṃ appakārasaddise, ye keci upaddavānubhāvena tejena, imasmiṃ loke, imasmiṃ jambudīpe, imasmiṃ pabbate, imasmiṃ nakkhatte, imasmiṃ gahe sabbasattādu vinassantu, sabbe upaddavā vinassantūti. Paṭimettājālasuttaṃ niṭṭhitaṃ.